Boiler khungma hai khe khugwi khibnai chwng. Gundagiri cholbe na. Gundagiri choliya. Tabuk somoi tongkho. Bodro wngnani somoi tongkho. Jodi no somoi ni bisingo jodi kaham borok wngya hwnkhe boiler khungma hai khe khugwi khibnai chwngbo. Belai belai hambai. Good morning, phung kaham. Joto chini rangchakni maya gwnang Tiprasa rokno, tei joto Facebook friend rokno. Belai kheno uanama sincha kok, belai kok kotor kuk. Miya lai thangnai salo je kaisa jonosobha o kebo ya khoroksa Tiprasa montri Bikash Debbarma. Bo emon babe slang word je use khaikha miya o, chini Tiprasani uporo je attack khlaimani, chini borokni uporo je attack khlaimani, bisas khlai ang sanani muchungo hai se chini Tiprasa rokno, Tipra Motha Party, Tipra Motha Party no ang party hini wansukya hai se. Ang niji khud ang party hini wansukya, obono jatino mwthangnai hai khe dophano mwthangnai hini ang sakno ang wansugo. Tamoni bagwi hinkhe, anytime swng naidi, Tipra Motha Party jekunu somoyo Tiprasani problem wngkha hwnkhe, Tiprasani jekunu kaisa problem o kwlai tongkha hwnkhe, bwchanai omo Tipra Motha Party se. Bikash Debbarma bo sabono domki ri, bo sabono humki ri, sabono bo amswk kok kotor sa, sabono nugwi bo aswk kok kotor sa. Jekunu somoyo Bikash Debbarma de Tiprasani jephru problem wngphru bo bwchakha. Tiprasa romphrejak tongphru, Tiprasa bujak tongphru, o somoyo bo thana o thangwi kaisa de FIR rikha. Mare mankha? Ang omo se question khaina muchungo chini Tiprasa rokno. Tei Bikash Debbarmano ang question khlaio hai se. Nwng je aswk kok kotor sao, nwng tini Tiprasani problem wngphru, nwng waisa phano khorang twi tisakha, nini cherai rok Roman script jephru ma swiyang phru, nwng khorang tisakha montri achugwi, nwng assembly kaisa kok de tisakha, sabo tisa, joto Tipra Mothani borok, nwng sabono tok bukur khukti khuknai, sabono nwng domki ri ansi kotor, sabono masam phiyok ya hinwi nwng sabono domki ri, 2026 o kunu phano nuglak hinwi amswk kok kotor sao hai de. Ei Bikash Debbarma, nwng sabo? Ang nono swngnani muchungo. Ang nono sanani muchungo. Nwng je amswk kok kotor samani, 2026 o kwmawi thangnai, tok bukur khukti khuknai hinnai, nwng sabono tok bukur khuknai? Nini logi sabo tong? Nini logi sabo tong hinwi sakha nwng? Narendra Modi tei sabo tong? Doctor Manik Saha tong hinwi sao, chini logi Tiprasa tongo, Tiprasa. Chwng joto Tiprasa Bubagrani logi tei thansani lamao chwng Bubagrani logi. Nwng sai de man? Boroni nwng aswk kok kotor sajak, nwng boroni borok ba? Nwng boroni borok hino? Nwng khoroksa Telamurani borok, chwngbo sio, nwng amswk kok kotor ta sari hai se. Tiprasa rokno nwng amswk khe siya butua ta wanokdi. Kaisa montri manthaka hinkhe no nwng tok bukur khukti khuknani nini bo amswk khomota kwrwi hai se. Jonosadharonni vote bai manwi jonosadharon nono tok bukur khukti khuknai nwng hai de? Nono vote di hana bono nwng tok bukur khukti khuknai, nwng boroni khomota gwnang sa aswk? Nwng boroni ba Bikash? Ha? Sadharanto kaisa cherai rokno, student rokno, ha, scholarship se nwng thik mote riwi maya, nwng boroni kok kotor sai tongo sa oro? Nwng bo Tiprasa no tok bukur khukti khuknai? Joto se Tiprasa o jaga o, Tiprasa ni vote bai se nwng tini o jaga montri chawi tongo. Abo nwng Tiprasa no tok bukur khukti khuknai, phaila sa do, sabo tok bukur khukjak, nugano. Itni joba pathor bai rinai ble nwng, chwngno nwng pathor bai khitarnai hai de? Nono pathor bai khitar khe nono pathor bai khitarnai nwng sisi. Amswk kok kotor ta sari hai se. Tiprasa rok sijak nukjak hai se jotono. Tiprasa rok jotono sijak nukjak. Jekunu somoyo nwng Tiprasani bagwi omo hai khe kok sakha hwnkha khe Tiprasa rok nila khai tonglak, nwng omo saimaya de? Nwng omo sai de man? Chwng Tiprasa wngkha kosto mani phaijak. Chwng Tiprasa wngkha siwi phaijak. Chwng Tiprasa wngkha nugwi phaijak. Chini Tiprasa rok tamo khlaijak kha amswk bosor? Chini Tiprasa rok sabai sabai thwngjak kha chwng sijak. Nwng CPM. Nwng CPM, buji kha da? Nwng CPM ni borok, nwng agi bo thokai chanai, nwng tak bo thokai nai. Nwng agi bo luti chanai, tak bo luti chanai nwng. Nwng oro sabo sabo CPM nwng samya rema tong? Bipin Debbarma bobo CPM. Nwng chwngno tamo ma tongsa? Chwng siya da? Chwng siya da? Jeswk phano wngthung. Ang obono sanani muchungo chini Tiprasa rokno rajnitik se paltogo, phiyaba borokni cheherano makeup khai se, makeup bai se paltogo, mind le bongni paltok jagya hai se. Bongni brain, agini brain no bongni brain tongkho. Agi bo lutok chanai, tak bo lutok chanai. Oboni bagwi ang sanani muchungo chini Tiprasa rokno, chwng phaidi, sidi hai se, jara oro aswk tongnai rok, norok je yakha khorop tong laikha, norokno bo ang sanani muchungo, nokni bwsa bwtwini bobiswtno uansukdi, norokni je banijyo khlai tongphuru norok jephuru khoksa khoknwi rang mankha hinkhe no, amo baino nokni bobiswt lai thangnani omo ta uansukdi. Norok puilano chini je next generation tei chini bwsa bwtwini chwng tamo khe kwlangman, chini bwsa bwtwirokno chwng bahai khe chwng kwlangwi mano, khoksani khoknwi da aji kwlangmano, jaga kaisani puasani tei kichu sari khlai kwlangmano, omo chwng uansukna nangnai. O rangni mamla o, o je bongni kokni mamla o chwng kwlwgwi lab kwrwi. Borok wngkha bongni pocket supungnani bagwi. Thangdi ang nono sure and guarantee riwi kok sao hai se. Borok wngkha bongni nukhungni borok sini chanai, bongni khoroksa khoroknwi bini ganani borok sini chanai, tei bad baki nwng je tongo, nwng omo haino tongnai hai se. Oboni bagwi omo hai rajniti no khibwi chwng phaidi. Tatal rajniti no khibwi chwng dophani bagwi uansuknai, chini kusung kusung tongna thangnani bagwi, chini obono sram kwlangnani bagwi se chwng uansukna nangnai. Tini salsa mai chama bai chwng tini o tabuk sak phungo ok phung khaino chwng banchiwi thangya bwle na? Chwng dibor ma chana nangnai, horo ma chana nangnai, khwnani dino ma chana nangnai, chini bwsa bwtwi phaibo chwng ma chana nangnai. Omo hai bobiswt se chwng sramna narwk nangnai. Tini o kok kotor sanai rok rajniti khlaima bai se, dophani kok sama bai se, tok bukur khukti khukna hinkhe chwngno borok dophano hamjaknai. Borok tamo khlainai dophani bagwi? Tini dophani bagwi kaisa kok saya borok hai se. Tini sawi tongo BJP sara kunu khlai maya hinwi. BJP sara kunu khlai maya hwnkha khe tini BJP tangwi chwng Tipra Motha sanmano khe borok rimaya sa. Tini chwngbo sanani muchungo hai se, anchalik party sara kunu party, kunu rajniti kok kotor sara gya hai se, kunu party sanda gya hai se. Tini anchalik party sudu Tipra Motha party tabuk sanwi tongo. Agi ba anchalik party no sano. Sabo san? IPFT. Agi bo anchalik party no Sixth Schedule tuo. Sabo tu? Saide man? IMPT. Tini CPM tukha? Na BJP tukha? Kebo tui ride mankha? Ride mankha? Phiyaba ang sanani muchungo Congress rokno belai belai khe hambai ma rwo hai se. Borok chwngno jephuru Sixth Schedule rimani bagwi. Tini Congress ni slai phano hamya BJP party. Tini chwng sanwi tongo. Phiyaba ekmatro borok chini kokno i hino. Tei oboni pore chini bagwi kunu kam khlaiya hai se. Hinkhe sabo kaham? Ei je Tiprasa rok, je oro phainai rok, norokno ang swngnani muchungo, sabo kaham sadi norokno hai se, norok chetor naidi hai se. Nongni bobiswtni bagwi uansukdi. Nongni bwsa bwtwini bobiswtni bagwi uansukdi. Nini ha nukhung sakjakmani bagwi nwng uansukdi. Nini bwsa bwtwini nok kwrwini bagwi nwng uansukdi. Party tini tongnai, khwna kwrwi wngnai. Oboni bagwi party no ta torjakdi. Party tabukno tongo, tabukno kwrwi hai se. Bongni omtwi seat, 5 bosorni seat, 5 bosorni khomota, omo bai sara jibon bobiswt hamwi thanglak hai se. Matro 5 year ni bagwi amswk khomota bai nwng amswk kok kotor sanai, nwng sabo ba? Nwng bo kebo ya hai se. Nwng bo chini voter bai, Tiprasa rokni voter bai, jonosadharonni voter bai pass wngnai se. Nono ki chwng kiri tongnai hai da? Nwng hai borokno chwng kiri tongnai hai da nini domki no? Nwng tamo khlai mano ba? Nwng sorkar twi tong hai nwng jekunu khlai mano, omswk de kok kotor. Ain tongo, ain koi prokar tong nwng saje man? Politics ni ain bai nwng law and ain no nwng tana hadi hai se yago. Ain no siya ta uansuk di. Ain jotoni bagwino, nwngbo kunu khlai maya, joto Tiprasarok ang sanani muchungo, o murkhorokni kokno nok ta khnadi, kunu khlai maya hai se kebo. Aswk sujaya hai se. Borok ahai borok satorko, nijini bagwi wansuknai, ha tei dophani bagwi wansukya. Agini dinobo nijini bagwi sini wansugwi CPM ni somoyo borok sini khlai phaikha hai se. Sabo chakha ba CPM ni somoi khe? Sabo chakha? Jara kisa misa him tonai logi o leaders wngnai borok sini chasi bile. Te bebak Tiprasa cha chakha ba? Bebak Tiprasa no kunde rikha ba? Riya bile na? Hinkha hinkhe same omo haino tabuk bo BJP party bo sak baithang sini khaina rwknai, kisa misa road shoot sramna rwk sinai, tei bongni family nukhungni bagwi, bongni bwsa bwtwini bwsa bwtwi chanani bagwi khe borok sramwi narwknai hai se. Phiyaba nwng ang hwnkha hinkhe jotono orono kwlai tongnai. Same omo haino omo hai. Je product no agi use khaikha, o product no tabuk norok tuna muchungo hai de. Change khlai di hai se. Mind no change khlai di. Borok rajniti paltogo. Mind no borok, mind ya bongni face o makeup siri borok phaio hai se. Tabuk bo bongni rup paltokya kho. Oboni bagwi tok bukur khuknai hin sanai rokno ang omono sana muchungo, tok bukur sabo khukjak, khukjak ya norok bo sinai hai se. Amse kok kotor samo wnglak, kebono ase himmat kwrwi, amse khomota kwrwi, tok bukur khukti khuknani. Bisas khlaiwi nwng ahai Bikas Debbarmani kun khomota kwrwi tok bukur khukti khuknani. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe ain jotoni bagwino nwng montri wngkha hwnkhe no nwng tok bukur khukmaya kebono hai se. Tangwi hwnkha hwnkhe norok wngkha jonosadharonni swi se, omo muitu narwkdi hai se. Jonosadharonni swi norok, norokno chwng hai borok se vote pass khlaiwi norokno rio. Khwna chwng norokno vote diya hwnkhe no norok lamao o swi hai kheno himnai hai se. O Scott tonglak nini aphuru je tabuk VIP gari kwrwi de Innova. Toyota company ni minister rok kamani kunu tonglak hai se. Wa wansuk nwng omo? Obono kok saphuru kisa bal khe sari hai se. Thamchi kawa hai se joto Tiprasa rokno nini omtwi kok khnawi. Nini jemte thamchi katwi, sini bo thamchi kao. Norok hingka hinkhe pick up nanani bagwi, rang puisa khanani bagwi, post o tongnani bagwi, VIP khanani bagwi sini se norok khe tension kajago hai se. Khwna ang montri tongno kwrwi, omoni bagwi se nong khe tension. Sini tension khe o ha dopha o chwng komorwi thangno omo sini tension hai se. Oboni bagwi chwng hwnkha hinkhe ha tei dopha se nangrao. Ha tei dopha santani, Tiprasa ni mantai santani nwng jodi nangjak hwnkha hinkhe, it ni jaba pathor bai, pathor ni jaba pathor bai ne chwngbo hai se nono. Bujikha da? Khwnai nak de hai se. Nwng tok bukur khukti khuknai sakha bole, pun bukur khukti khukan nono wasing khasiwi. Nwng sai de man? Tok bukur cha chako yak bai or tongtin khugwi mano pun bukur nono khasiwi khukan hai se. Musuk bukur khukti khukan nono hai se. Hamswk khomota tari de hai se nwng. Nini jeswk, nini buphani party ya hai se mo. BJP party jodi government nwng chalok tongkha hwnkhe sara o rajyo o je Tripura rajyo o tongnai jotoni bagwi se nwng ma wansuknai hai se. Nwng sisi? Sab sing mo Doctor Manik Saha. Bo khoroksa ni montri da? Bo joto Tiprasa wngthung, wansa wngthung, o Tripura rajyo o je tongnai borokni montri se bo. Bo jotono no ek somanwi manani hai se. Party ni borok nini wngwi manano. Phiya bo bono chongwi rikha, bo jotoni bagwi buini kosto o, buini suki dukhi o joto jagano ma tongnai hini bono tini chongwi rijak. Support na phuru haino naya hai se. Aswk butua kok ta ser hai se, siya kok ta ser hai se. O lion chao, o lion ta khidi. Faltu. Wngkha aswk kok sana thangliya. Oboni bagwi chwng joto Tiprasa rok sinani nango. Omo hai murkho siya borok rokni kok bai. Kok sini kotor kotor kam le kunu ya hai se. Tam mankha bo tini tam khai mankha sin Tiprasa rokno. Tamo riwi mankha. Sati rok kok kotor kotor BJP party sara kunu riwi maya hini. Ari riwi phunukdi hai se. Sadharanto mungsa kaisa swinani bagwi chwng Tiprasa rok je kosto wngwi tongmani, maya wngwi tongmani, Roman script ni kokno se borok sarakya. Bo se kok kotor kotor. Khuk naiphile nwng oro mulaisa. Khugwi rohor nono hai se pun khuktwi. Faltu giri kok. Nwng borok no aswk khomota mankha sa, rang puisa khaka hinda. Rang puisa no khaka hinda? Rang puisa kunu tongla hai si bai. Rang tini tongo khwna kwrwi. Domki ase kotor ta ridi hai se. Public jephuru nono thangwi nangana, rang puisa kunu tongla hai se. Khwna soni nini post jephuru kogwi thangana, jonosadharon nono vote diya hwnkha hwnkhe kunu tongla hai se. Oboni bagwi rajniti khlai kha hwnkha hwnkhe borokno hamjagwi negative ni positive bo tunani omo chesta khlai di hai se. Negative bai no kwlang kha hwnkha hwnkhe nwng riphirgwi tangjanai hai se ulo o. Sabo aswk soina ba? Nai tongmani hai se nono puila puila o. Jephuru komor sugwi thangna nukha na bwla cha ne wngkha o Nepal o. Nepal o nukha. Montri dap di o, minister dap di o. Masa borok phan tang, koroi oi tangjak khna bwlasa. Chwla bwrwi. Ha? Oboni bagwi kok kisa limit no narwgwi kok sadi. Amswk ba limit cross khe kok ta sadi. Je nini kupalo haino hai sak sakno dukhu manang ta naidi hai se. Khuptwi sob somoi saka nasi khibdi. Bo jaga kwlai o khuptwi kisa wansukdi hai se. Nini mwkhango mwkhango khuptwi kwlainai hai se. Nini sago no khuptwi kwlainai. Buino nwng khuptwi musu bwle. Nono tei hajar jon khuptwi musunai hai se. Nwng omo ta pokdi hai se. Nini khuptwi no nwng saka nasi khuptwi khibwi naidi. Nini mwkhango khuptwi kwlainai. Selengma sinja nwng no wngnai aphuru hai se. Buji nairok de tamo sana nai. Jotono no phung kaham, haino hai hambai tei yapharo.